Kanɛ mɛ biɛt kɛ ran mɛ kanɛ mɛ liak. Mɛ nhiam mɛ daw ci lɔc na tɛth, ha? Mɛ cia ben. Kä dɔ̱ŋ thilɛ ram bɛ puɔ̱ny. But there is no way mi dee kɔn ŋa̱c yɛ wee ŋa̱c bɛ puɔ̱ny kɛ ŋa̱c bɛ puɔ̱ny bɛ. Lat ɛmɛni cia ben ni duel wala ni gɔaa lat ni gɔaa lɔ lat la ji̱ kɔk a lɔ. Lɔc na thil kɛ ni kɔn diaal dee lɔc jɛn dee tɛth. You know mɛn te thin jɛn ni. Yuŋ bä yɛn kɛ time dɔ̱ŋ kan bi mi kan a nɔ dee gɔaa. Dee ni appreciate. But jiö mɛ nhiam mɔ wadi. Cien te yi kɔn outbreak te yi kɔn threat. Unknowingly mal. Kɛn kɔn ŋa̱c ku kɔn create outbreak ko. Mi nan mi te ram mi bec puɔ̱ny de cäŋ guɔ mi karuadɛ. Nte te nuŋ rɛy dam. Assuming mi thilɛ ram bec puɔ̱ny de Kuoth bi kɔn gaŋ. Cɛ bi a ran gaŋ naani. Mi nhiam a lat kɛ ɣöö di a wa ci nɛy ti cop dhieec a wä nhiam ci karuadɛ ni bi dol gua̱a̱k kɛ. Ɛ jɛn lat. Ŋɛk bä mi tëë ram mi tëë kɛl, wa bi cuɔ̱ŋ kä 1 meter distance kɛ yɛ. La ci rɔɔdu bi thiee kɛ yɛ, kä ci bi lar malɛ, kä ci bi kuak, kä ci bi lɛli. Mi lat. Ciɛn te ben ji̱ nɛy diaal ben gua̱a̱n te, ɛ risk mi di̱i̱t lɔŋ dan, kɛn kɔn ŋa̱cni. Ala wec cual Iran kɛnɛ South Korea, mɛn thuk naath kɛ käp kɛ jɛ, ɛ wec na kɔn respond kɛ luk kun. Ci na rɔ̱diɛn jiɛc ala nɛy diaal ci wa lan malɛ. Ba juey mɔ ba wä dääk kä rɛy naath nyɔk. Nɛy diaal loc cäŋ kɛ jɛ. Ɛn ɛ guac loc thi̱n bia nyɔk mi kap yɛ. Cia dee kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö jiɛn yɛn cäŋ. Guam dee kulɛ lar yɛ mi cɛ tɛ caŋ bi yɛ mi cia ben nɛ. Mi kɛ yɛn i̱ ti bi loc rɛy community ki da̱a̱n i̱ yɔ. Risk in nhiam bia gaŋ ɣöö di. Ci na bi wä luek kuth i̱ nyɔk. Ala ŋuan na te nɛnɛ ti mi wa lat kä gathering. Ɛ jɛn nɔmɔ. Wän te la kɔn ŋuak dhɔl. Kɛn i̱ gui̱ni ala wä dɔ̱ŋ cɛ dee ben. Inɔ wa cɛ ben ɛ i̱ wa gaŋ leth piny ɛ i̱ wa te nil jɛ. Ɛ ka̱ny ni kɛn te diaal tɔ. Kɛ ka̱ny ni kɛn tɔ diaal tɔ. Ɣöö ca kɔn mi tëë ram ŋäc Egypt, Egypt leth ɛlɔ̱ŋ leny ni gua̱a̱th te kɔn. North Sudan bä Khartoum bä leny ɛlɔ̱ŋ leny ni Gambɛl mɔ kɛ leth. Kä cɛ na käp thi̱n. Mɛni Iran bä leth ɛlɔ̱ŋ ɛ da̱k kɛ. Kɛn ti jial yɛ tɔ̱rɔ dee go̱r ɔ nɛnɛ dee kɔn ŋa̱c. Yɛn dee mi ciɛ yɛn ɛ ci ben gua̱a̱th dee min di̱i̱t lɔ̱ŋ min dee yɛn a luek ɛ yɛ. Ɣöö mi cia latdun mi cia thok dee yɛ ruac kɛn ni kɔn di̱t tɔ̱n. Dee na jiɛn mɛ dee na lo̱c i̱ lɔk kɔ dee yɛn ɛ gɛk dee na dek piny. A jɛn mɛ nhiam dee yɛn la rɔ̱dun ci na dee duɔl. Nɛy ti ŋuan ci kɛ rɔ̱diɛn dee duɔl. Yɛn ma thiec ma dee gɔaa. Jɛn mɛ mi cia jiɛn i̱ yɔ bia tetkun bia kɛ lak yɛn diaal. Kɛ thabuny bia lak kɛ thäp. Na rɔ̱diɛn moc kɛ gap tɔɔtni. Na rɔ̱diɛn moc kɛ gap tɔɔtni. Kuɛn tɛn i̱ math ni bä cikɛ ro̱ŋ bä kɛ kɔn bä cäŋ diɛ la dee kɛn kɔn bä. Ni puɔ̱nydɛ thɛli kɛn duel wal bä cikɛ thuk. Ɛn i̱ ɛn.